Herkese merhaba. Bugün poliklinikte çocukların en çok başvuru sebebi öksürüktü. Ve öksüren çocuklarımıza aileler Allah muhafaza çocuğumuzda yoksa koronavirüs mü var diye şüphelendiklerini belirttiler. Size kısaca öksürükten bahsetmek istiyorum. Öksürük bir reflekstir. Nasıl bir reflekstir? Solunum yollarımızda, burnumuzda, boğazımızda, genzimizde, soluk borumuzda, akciğerimizde belli reseptörler var. Eğer bunlar bir virüsle, bir sekresyonla, bir bakteriyle, herhangi bir yabancı cisimle karşılaşırsa öksürük refleksi oluşur. Basınçlı havayı vücudumuzdan hızlı bir şekilde uzaklaştırırız. Çocuklarda 300 km saate çıkan bu havanın çıkış hızı yetişkinlerde 800 km saate bile çıkar. Yani çok ciddi bir eforla vücut rahatsız olduğu bu sekresyonu veyahut da bu bulaşmış olan mikropları, virüsleri, bakterileri atmaya çalışır. Öksürük bir reflekstir. Vücudumuzun savunmasında oldukça etkili bir reflekstir. Onun için anneler çocuklarımızın öksürdüğünde bundan çok fazla rahatsız olmayalım. Çünkü vücut kendini savunmaya çalışıyor. Bunun için kendisi sekresyonlarını arttırıyor ve bu oluşturduğu inflamasyonla, basınçlı hava atılımıyla vücudu bir şekilde kontrol altına alıyor ve mikropları vücudundan uzaklaştırıyor. Peki öksürükten biz ne zaman çekinelim ve ne zaman bunu kesmek için veyahut da çocuğumuzu rahatlatmak için tedavide bulunalım? Eğer öksürüğün yanında ateş varsa, öksürükle beraber balgam çıkarma, özellikle sarı yeşil renkli bir balgam çıkarma veya küçük bebeklerde balgam kusma varsa, çocuğun oral alımı bozulmuşsa, yani yemek yemek istemiyor, annesini emmek istemiyor, artık beslenme ihtiyacı azalmış gibi davranıyorsa, bu zaman öksürüğü biraz daha önemsemeliyiz ve onun tedavisiyle ilgili, hastalığını tedavi ederken öksürükle ilgili rahatlatacak tedaviler de yapabiliriz. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Öksürüğün asıl tedavisi altta yatan hastalığın tedavisidir. Öksürüğe sebep olan hastalıkları kabaca sınıflarsak, alerjik hastalıklarda öksürüğü çok sık görürüz. Mesela reaktif hava yolu hastalığı dediğimiz, eğer çocuğumuz koşup oynadıktan sonrasında öksürüyorsa veyahut da yatağa yeni yattığında öksürüyorsa veya pikniğe gittiğinde oradaki polenden, tozdan etkilenerek öksürüğü artıyorsa biz bunda reaktif hava yolu hastalığı, alerjik hastalıkları düşünürüz. Buna yönelik tedavimizi şekillendiririz. Mesela yemekle ilişkili bir öksürük varsa, yemekten sonra çocuğumuzun öksürüğü oluyorsa veyahut da yetişkin kendini ifade eden bilen bir çocuğumuzsa midesinden yukarıya bir yanma hissi olduğunu söyleyip daha sonrasından öksürük geliyorsa reflüyü düşünmeliyiz. Reflünün tedavisini yapmalıyız. Yatağa yeni yatan çocuğun öksürüğü veyahut da e, burnunun geriye doğru bir akıntısı olan hani çocuğumuzun öksürüğünde sinüziti, postnazal akıntıya sebep olabilecek yani genzine akıntıya sebep olacak geniz etinde şişmeyi düşünüp çocuğumuzda bunun tedavisini yapmamız gerekiyor. Yani hastalığın ne olduğunu anlayıp bunun tedavisini yaparak çocuğumuzun öksürüğünü azaltabiliriz. Tabi bunun yanında çocuğumuzun öksürüğünü daha rahat atlatması için çocuğumuzun hidrasyonunu sağlamak, yani mümkünse anne sütü alan bebeğin bol anne sütü alması, daha büyük çocuklarımızın yeterince sıvı almasını sağlamalıyız. Genellikle C vitamini çocuğumuzun daha rahat bu hastalığı atlatmasını sağlar, bağışıklığını güçlendirir. Onun için işte kuşburnu, nane, limon, ıhlamur, portakal bunlar gibi gıdalardan, kivi gibi gıdalardan çocuğumuza verebiliriz. Onun bol sıvı almasını sağlayabiliriz. Doğal bal bulabiliyorsak bu bulunmaz bir nimet. Doğal balla beraber 1 yaşından büyük çocuklara ballı süt verebiliriz. Ballı süt de öksürük şurubu kadar etkilidir. Ve bal öksürük şurubu olarak eski zamanlardan beri kullanıla gelen bir mükemmel bir gıdadır. Çocuğumuzun bağışıklığını güçlendirmek için bazı bitkisel takviyeler yapılabilir. Mesela unka damla kullanabiliriz çocuğumuzun öksürüğünün arttığında, viral enfeksiyon geçirdiğinde. Bunun yanında çocuklarımızda en sık öksürüğe sebep olan şeylerden bir tanesi de burun tıkanıklığı. Çocuğumuzun burnunu serum fizyolojiklerle yıkayıp açabiliriz ve oda ısısının ve oda neminin ideal şartlarda olması lazım. Çocuğumuzun en rahat nefes alabileceği oda ısısı 24-25 dereceyken nem oranı da ortalama %50'dir. Bu şartları da sağlarsak çocuğumuz daha rahat nefes alıp verebilecektir. Eğer bebeğimiz küçükse ve burnunu kendisi hümkürerek çıkartamıyorsa kendimiz ağız aspiratörüyle onu öneriyorum. Bir resmini de buraya koyacağım. Çocuğumuzun burnunu temizlememiz gayet iyi olacaktır. Son olarak da şunu söylememde fayda var. Bazen hastalarım geliyor 2 aylık 3 aylık çocuklar ellerinde grip ilaçları. Bunları çocuk öksürüyor ve bazı çocuk doktor arkadaşlarım, aile hekimi arkadaşlarım veya acilde çocuğa antibiyotik yazmak zararlı diyerek grip ilaçları yazılıyor. Ama bilinmesi lazım.
küçük çocuklara grip ilaçları, gelişigüzel öksürük şurupları verilmez. Kullanılabilecek öksürük şurupları var illaki ama hani çocuğa antibiyotik yazmıyorum, seni iyileştireceğim diyerekten küçücük bebeklere grip ilaçları veriliyor. Lütfen anneler, babalar dikkat edin. Çocuklarımıza en azından prospektüsünü okuyun. Doktorunuza çok güveniyorsanız yine kullanabilirsiniz ama kural olarak 2 yaşından küçük çocuklara Aferin gibi, Benikal gibi, Iburamin Colt gibi hani soğuk algınlığında kullanılan, daha büyük çocuklara kullanılan grip ilaçlarını öksürüyor diye özellikle vermeyelim. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.